Nai tongnai takhuk tei bukhuk songno lamsogo, ang Chenya Tiprasa. Tini ang nokni bwskango kok sana thangman hwnkha hwnkhe, chini o bukungno twiwi tini ang kok saui khna rwnai. Tiprasa twiphang hwnjaknairok sakno sak kaham khe sai manya bai, Tipra dophani sinimungno kaham khe sai manya bai, dophani sinimungno kungthai bara, kungthai kiting hwnwi Tiprasa dophani sinimungno lachimung rwui awai khlai tongo. Dophano sak nangya khlai tongo. Kubuni dopharokno naharwi naidi. Borokni dophani sinimungno kungthai kolok, bukur kosom, bwkhnai kuphur hwnwi. Borokni dophani sinimungno borok lachima sincha de khlai. Borok mo hai khe sa de sa. Omo hai khe borokni sinimungno borok ri de ri. Borokno samani nuglak, borok saya. Yang khe chini Tiprasarok political ni twiphangrok wnglaio. Sak sakno se kaham khe sini yakhu. Political ni twiphangrok wnglai gosilai tongo. Dophani sinimungno se kaham khe siyakhu gwja. Kwbangma NGO ni twiphang hwnwi gosi tongnairok dophani sinimungno Tiprasa hwnwi sama bai IC yokjakya. Tiprasa hwnwi saui phano se kungthai bara, kungthai kitingrok hwnwi saui sakno khom khom wngjago. Dophani sinimung hwnwi awai khlaiwi saui tongo. Sakno tai dophano bengaiwi lachimung rwui tongo. Kungthai bara hwnwi awai khlaiwi sakno tai dophano lachimung rwui tongo. Kwbangma sakno twiphang hwnwi gosi tongnairok sak sakno kaham khai siniya bai, sak sakno kaham khai sai manya bai, Tipra dophani sinimungno kungthai bara, kungthai kiting hwnwi awai khlai tongo. Belai lachima sincha kok. Tiprasa hwnwi sama bai kha kosom jakya, bukung bara hwnwi sakai se kha kosomwi perfect wngjago, perfect wngjak baio. Main khe chini Tiprasa se. Chwng tabuk guja hwnwi sini rikhe bahai khe chanai? Chini Tiprasa dophano guja hwnwi sini rikhe bahai khe chanai? Khorarok hwnwi sini rikhai bahai khe chalainai? Gujani bodol se hwnwi sajak sinai, khorani bodol hwnwi se sajak sinai. Omo hai khe sanairok dophano yoksamung rwui manano hwnwi ta uansuk di. Omo hai borokrokno ta rwthar bai di. Sakno tai dophano lachimung rwui, dophano yoksamung rwui manano hwnwi ta uansuk di. Ang tabuk Chinese rokni kokno sai khna rwano. India ni bororok Chinese no Chinese hinya karwi mokol chikon hwnwi bengaijakmano twiwi India o tongnai Chinese rok India ni bororok bai bengaijakmani no Chinese rok borok chajak ya wngwi borokni president no borok thangwi saui khna rwkha. Borok mo hai khe khna rwma bai salsa Xi Jinping Chinese ni president India o phaiphuru India ni prime minister no Indian ni borok bai mokol chikon hwnwi hwnjakmano saui khna rwkha. Indian ni bororok Chinese no mokol chikon hwnkha hwnkhai bisiba alongo chopjaknai tai 5000 rang rina nangnai. Chinese ni president Xi Jinping mo hai khe India o kerong bogwi sram rwui kwlangkha mokol chikon hwnwi bengaijakma bai. Chini Tiprasa twiphang hwnwi gosi tongnairok khe sakno tai dophano lachima sincha khlaimang tongo. Mungsa wngjakya, lachinarokbo siya. Kubuni dopharok mwnwi tonglaimano khai saisi manjakhu, sisi siyakhu gwja. Abo hai khe samano karwi teibo tongo. Muya chanai, chakhwi chanai, godok chanai hwnwi chamung nungmung bai. Omo hai khe dophani sinimungno chamung nungmung bai surchaui sinimung rilai tongo, chamung nungmung bai dophani sinimungno lachimung riui tongo. Omo lachimung riui tongma se kwlaio. Belai lachima sincha kok. Chini bukung mokol mangthongrok Kaitor belai naithothok khlaiwi swnamwi tagwi rwkha. Chwngno Kaitor belai naithothok khlaiwi tagwi swnamwi rwmanino norok tangwi chajakya wng, norok tangwi bengai, norok tangwi chajakya wng, norok tangwi lachima sincha khlai, norok tangwi chini Tiprasa dophani sinimungno lachimung rwui awai khlai lai tong. Omo hai khe samanirok, omo hai khe awai khlaimarok chaya, abo belai chaya. Omo hai khe dophani sinimungrokno ta sadi. Omo hairok hinwi manya, omo hairok ta hindi, omo hai khe dophani sinimungno ta sadi. O hayung sakao dopha dalbwrwi tongo, kebono kebo sollaiya. O kaibrwi dopharok wngkha Mongolian, Caucasian, Negro tai Aryan. Borok kebono kebo sollaiya. O bosongrok kebono kebo sollaiya. Omo hai khe janija mangthong, juda juda khe belai naithok khe mwchang riui, chwnang riui, Kaitor omorokno bebakno no swnamkha. Kebono khe bukung bara khai swnamkha, kebono khe ba bukung kolok khai swnamkha, kebono khe ba bwsa kosom khai swnamkha, kebono khe ba bukur kuphur khai swnamkha, kebono khe ba bwkhanai kuphur khai swnamkha. Omo hai khe o hayung sakao kaibrwi bosongno swnamkha. Omo hai khe o kaibrwi bosongno Kaitor swnamkha. Hayung sakao dophani sinimung sak mang bai surchaui kebo riya, kebo saya. Sak sakni mang bai surchaui dophani sinimungno kebo lachima sincha khlaiya lukurok. Sak mang thong bai surchaui saya, dophano sak nangya khlaiya. Bukung bara, bukung kiting, tribal upojati, jonojati hwnwi dophani sinimungno saui awai khlai tongmani bagwino chini Twiprasarok, chini manthai soktairok rijakya tai manya wngwi tongo. Bukung bara, bukung kiting, tribal upojati, jonojati hwnwi gosi tongmani bagwino Twiprasarok thansa wngna muchungwibo thansa wngwi manya wngwi tongo. Agio thansa tongmani, dopha kaisa tongmani, tabuk kagwi jani ja wngwi tongbaikha. Bukung bara tribal upojati jonojati hwnwi sanai twiphangrokno ta rwtharbaidi. Abo hai khe sanai twiphangrok dophano jephuru phano yoksamung rwui manglak. Bukung bara bukung kiting tribal upojati jonojati hwnmarokno khibwi manya hwnkhai sai sai bisi romwi phano dophano mwthangna hwnwi choba khlailai tongdi. Hai phano dophano yoksamung rwui manglak. Kubui soi soi twiphangrok dophano abo hai khe saya, dophano lachimung rwya, dophano lachima sincha khlaiya. Soi soi kubui twiphang sakno tai dophano lachimung rwya, dophano lachima sincha khlaiya. Kebono kiriya hwnwi chirikhogwi bo awai khlaiwi saya. Tiprasa dophani sinimungno bukung bara hwnwi sanairokni thani rohor baidi, borok nugwi khnaui sai manthung. Puila simi paithak jora nai tongma bagwi jotono hambai.